Να είμαστε πάντα καλά, πάντα αγαπημένοι και να κοιτάζουμε πάντα προς την Ευρώπη, όπως τα έλεγε ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Dhe më lejoni që të ftoj këtu mikun tim, mikun tuaj, një grek europian, njësoj si që ishte Konstantinos Mitsotakis, shoqëruesin e tij dikurshëm që i kishte të gjithë flokët e zeza dhe sot është i zbardhur i gjithi nga hallet e problemet e politikës, por që zemrën e ka si gjithmonë në vendin e dur. Dimitris, παρακαλώ. Excellent speech and the accent was good too. Well, μοίρασε και ο Γκέτα Ζώτη Κρυέμινης. Η προφορά του κυρίου Ράμα στα ελληνικά είναι καλύτερη από τη δική μου στα αλβανικά, όπως βλέπετε. Πρώτα απ' όλα,